Папа где? Атте ӑҫта? Ку-ку! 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 Мила мӗн тӑвать? Вылять? Витрепе. Ися! Ку-ку! Това. Мила, Мелис. Мелиса мӗн тӑвать? Вылять, да, витрепе? Мелиса. Милка.